Фӏэхъус! Мыпхуэдэ зэхэфха игъащӏэм? Хьэуду къуажэ къафэ. Пшыналъэр къэзыфияр Нартан къуажэм къыщалъхуа, къыщыхъуа Бырсекъуэ Цутӏэ и къуэ Жантемырщ. Езыгъэтхыжар зи хьэдрыхэр нэху хъун Нало Заурщ. Мис Бырсекъуэ Жантемыр и сурэтыр. Ар къытхуэзыгъуэтыжа Бырсекъуэ Альбини Тхьэм игъэпсэу. Адэкӏэ Заур Жантемыр йоупщӏ. Дэнэ а къафэр щызэхэпха? Си анэм къызжиӏа. Хьэуду къуажэ хъун жытӏэнэ? Хьэуду къуажэ, Нартаныр жылагъуитхуу зэхэсщ. Агъызыгъей, Къалэшбийхьэблэ, Хьэуду къуажэ, Къесынхьэблэ, Гъудэжьей, Хьэуду къуажэ къафэ. Ди нэхъыжьыфӏ Жантемыр къызэрыжиӏащи, пшыналъэм зэреджэр Хьэуд къуажэ къафэщ. Ар ди нобэрей пшынауэхэм къагъэпсэуэлъэжам, къагъэщӏэрэщӏэжам куэду фӏы хъунт. Зыхузэфӏэкӏыну къыфщыхъу пшынауэхэм я цӏэхэр кӏэщӏэфтхэ.